double decker tiba di Cililitan siang ini. Oke bosku, penumpangnya banyak banget, rame ya yang nunggu Simpati Star. Bus mewah Jakarta Medan. Bannya Rampas 10 double decker Hello Kitty. Jelang tahun baru bosku, penumpangnya cukup ramai. Ini udah pada standby menunggu bis kesayangannya Simpati Star. Bagian depan teman-teman, bannya Rampas 10. Penumpangnya penuh pak. Oke teman-teman, teman-teman, jika kalian lihat di sana banyak banget penumpangnya, yang ada yang ke Aceh, ada yang ke Jambi, ada yang Medan. Menyambut tahun baru. Kolamnya enak banget dalamnya.
Jangan kelihatan soalnya. Kenapa, Pak? Waduh, kelihatan nanti di kampung. Nggak apa-apalah. Waduh, Biar waduh. tenar sekalian. Aduh, aduh. Banyak melihat. Maaf ya, Bang, ganggu sebentar. Teman-teman, bagian dalam atas Simpati Star Double Decker Scania K410. Tuh, nyaman dalamnya. Bagian depan. Halo, Bang. Maaf ya. Mau kemana nih, Bang? Kanis bang, Pekanbaru. Pekanbaru ya? Iya. Dari mana? Dari Pondok Kopi. Pondok Kopi ya. Gimana, Bang? Nyaman nggak pakai bis ini? Nyaman banget. Nyaman banget ya. Iya. Udah tiduran bisa juga ya. Fasilitasnya toilet ada juga kan, lengkap? Ada bang. Oke. Bang siapa namanya? Josi bang. Ya? Josi. Josi. Masih, Bang ya. Yuk. Selamat sampai tujuan ya. Yuk. Oke, makasih. Oke, bosku, sebentar lagi Simpati Star Hello Kitty Double Decker Scania K410 akan berangkat menuju Medan. Scania K410 dan Jakarta. Ini ada bapak yang jualan dodol yang suka di atas juga nih dia. Oke bosku, sebentar lagi ada lagi yang masuk nih, satu lagi. Belum tahu sih pagi apa yang masuk, apa yang double decker, apa yang bawa. Apa bang? Udah. Halo, Bang. Lanjut. Abang bikin kekejutan aja bang. Oke bosku, Simpati Star berangkat double decker Scania K410 menuju Medan.